យ៉ាងសួស្តីបងប្អូនអ្នកទី9ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងមកបន្តលំហាត់នៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងជាបន្តទៀតណាដែលលំហាត់ថ្ងៃនេះយើងចូលមកដល់លំហាត់វីដេអូលេខ4អូនចឹងណាដែលជាលំហាត់សិននៅក្នុងមេរៀនទី6ជុំបំណែងចៃប្រេកង់អូនណាគឺសិនក្នុងទំព័រទី73នៃសភៅសួនអរំរបស់យើងណាចឹងមុននឹងអូនចាប់ផ្ដើមធ្វើដំណោះស្រាយនៃវិធីលំហាត់នេះអូនចុច like ចុច subscribe ហើយសញ្ញារូបកណ្ដឹងអ្នកមួយផងដើម្បីបងប្អូនទទួលបានលំហាត់នៅក្រុមផុសថ្មីថ្មីជារៀងរាល់ថ្ងៃតាឥឡូវនេះយើងក៏លេចមកកាន់ប្រធានលំហាត់របស់យើងទាំងអស់គ្នាណាតើអូនចាប់ផ្ដើមអានខាងក្រោមនេះជាសេចក្ដីនៃអាយុកម្មករនៅក្នុងសហគ្រាសមួយណាចឹងអាយុកម្មករនៅក្នុងសហគ្រាសមួយមានកម្មករអាយុ25ណា25ឆ្នាំ22ឆ្នាំ30ឆ្នាំ45ឆ្នាំ28ឆ្នាំ51ឆ្នាំមួយណា30ឆ្នាំ32ឆ្នាំ34ឆ្នាំ33ឆ្នាំហូរហែមករហូតទៅណារហូតដល់41ឆ្នាំចុះបើគេសួរថាតើសហគ្រាសមានកម្មករមែនទេអូនណាឆ្លើយចេញអូននេះអាយុមួយវាស្មើនឹងមនុស្សម្នាក់ណាអ្នកតួលេខមួយអាយុវាស្មើនឹងចំនួនមនុស្សម្នាក់ណាចឹងទាំងអស់ហ្នឹងអាយុមានប្រមាណតួលេខអូនរាប់មើល4មកខ្សែជួយឈរនេះ4អញ្ចឹង1 2 3 4 5 6 7 8 9 10អញ្ចឹង40នាក់ណាតាអញ្ចឹងបុគ្គលិកកម្មករនៅក្នុងសហគ្រាសហ្នឹងគឺមាន40នាក់ចំនួន40នាក់ណាតាកសរសៃតនៃខាងលើជាតារាងដែលមាន8ថ្នាក់ហើយថ្នាក់នីមួយៗមានប្រវែងចន្លោះស្មើនឹង5នេះឧទាហរណ៍ទីហោថា15 20 20 25អញ្ចឹងណាតោះចាប់ផ្ដើមយើងសរសេរតិន្នន័យខាងលើដាក់ក្នុងត្រង់នេះជាដំណោះស្រាយនៃគ្រូគូត្រង់ហើយហីតោះយើងមានតួនាទីរាប់ណាយើងសរសេរតិន្នន័យខាងលើជាត្រង់ដែលមាន8ថ្នាក់ចាប់ផ្ដើមមើលលេខដែលតូចជាងគេណាអូនស្លេចមើលលេខដែលតូចជាងគេមកអូនមានលេខម៉ានមានអាយុម៉ានដែលអាយុតិចជាងគេអាយុ15ណា15មានតលេខ15ទេតជាងគេចឹងហ៎មានអីទៀតទេអរអញ្ចឹងនេះគេដាក់ឲ្យអ្នក15 20អញ្ចឹងនេះថ្នាក់នៃអាយុណាថ្នាក់នៃអាយុចឹងយើងតាំងនៅ X ហើយនេះប្រៃកង់គឺ F ចឹងថ្នាក់នៃអាយុមាន15ពី15ទៅ20ឫស្សីគេឲ្យមកចន្លោះ5ហើយគេឧទាហរណ៍យើងប្រាប់យើងហ่ะចឹង20 25អាយុ25ដល់អាយុ30ឆ្នាំអាយុ30ឆ្នាំដល់អាយុ35ឆ្នាំអាយុ35ឆ្នាំដល់អាយុ40ឆ្នាំអាយុ40ឆ្នាំដល់អាយុ45ឆ្នាំអាយុ45ឆ្នាំដល់អាយុ50ឆ្នាំមើលបានប៉ុន្មានថ្នាក់ហើយគេឲ្យតែ8ថ្នាក់ណាណាចឹង8ថ្នាក់1 2 3 4 5 6 7ចឹងខ្វះផ្នែកទៀត50ដល់55អាក្រោមនេះគឺសរុប40តោះមកយើងនិយាយហើយគឺសរុបមិញ40កម្មករសរុបនៅក្នុងសហគ្រាសហ្នឹងណាតោះឡើយអូនរាប់អញ្ចឹង15ដល់20ចាប់ពីអាយុ15ដល់20អញ្ចឹងលេខ20ហ្នឹងយើងអត់យកទេអូនតោះយើងរាប់ពី15ដល់19តើកាលណាអូនឯងរាប់យកដល់លេខ20អានេះលេខ20នេះយកទៀតចឹងវាគិតពីរដងចឹងមនុស្សម្នាក់ឯងរាប់បានម្ដងឯងអូនយកកន្លែងហ្នឹងកលឹកតងចេះចន្លោះថ្នាក់មកចន្លោះ5អូនយកហើយហើយមានវាមាន8ថ្នាក់អូនយកហើយ8ថ្នាក់នៅក្នុងហ្នឹងអូនមើលលេខចេះលេខ55ណា55ហ្នឹងគឺជាអាយុដែលខ្ពស់ជាងគេចឹងអូនត្រូវដឹងលេខនៅក្នុងហ្នឹងអាយុនៅក្នុងហ្នឹងគឺអត់មាន55ឯងអូនមើលបើមាន55តិនណៃហ្នឹងគឺគេប្រាប់មកខុសហើយ7 8ថ្នាក់ហ្នឹងណាមូលហេតុអីម្នាក់គ្រូដឹងដោយសារ15ដល់20គឺលេខ20អូនអត់យកឯងអូនត្រូវចាំអូនយករាប់តែលេខ19ចឹងដល់15ដល់19អានេះរាប់20ដល់24អានេះ25ដល់ដល់29អានេះ30ដល់34អញ្ចឹងលេខ40ក៏អត់យកដែរយកនេះដល់39អានេះដល់44អានេះដល់មែនអត់49អានេះដល់54អញ្ចឹងលេខហ្នឹងលេខដែលខ្ពស់ជាងគេគេអត់យកទេកូនលើមិនតាន់ណាលេខលើលើគេយកអត់យកទេគេយកក្រុមលេខលើមួយលេខមូលហេតុអីបើអ្នកគ្រូគិតថាអញ្ចឹងដោយសារអញ្ចឹងអ្នកគ្រូនិយាយថាអញ្ចឹងដោយសារបើសិនអូនណៃរាប់យកលេខ20ហើយនេះយកយកលេខ20ទៀតជឹងមានមនុស្សម្នាក់យើងរាប់ពីរដងហើយអញ្ចឹងអត់បានទេអូនចាំណាកន្លែងហ្នឹងអូនចាំណាពួកតែយើងធ្លាប់រាប់កាលណាទី8ហើយមែនអូនអញ្ចឹងណាទី8ក៏មានដែរម្នាញ់ចៃហ្វ្រេកតង់មានស្ថិតិណាអញ្ចឹងពី15ដល់20នេះអូនឯងរាប់ពី15ដល់19អូននៅត្រូវចាំណានេះរាប់ពីអាយុ20ដល់24តើកាលណាយើងផ្ដុំតនៃជាថ្នាក់សួរថាពេលណាដែលយើងផ្ដុំតនៃជាថ្នាក់
đôi giờ lúc hai đại dương mà riêng hai cái lúc hai tìm mũi tìm pi bay chương tình này dân chia tình này dân ở đông chết nạn thì tại tình này chứ trong chiều vừa đông chết nạn xưa tham một hai đấy để xa tình này mình cùng liệt mình khăn tay tại ca na tình này mình cùng liệt mình khăn tay chương đông được chết nạn ai ai giờ tình này mũi pi bay quân pram mũi pram bay muốn ấy bây mình cùng liệt này chứ nhưng bảy đông về chết nạn thì lại nữa ta ấy lên đi ông chập đang hòa bọn giờ lấy ông tam phụ toán này mày nhớ chứ ông hòa pi đập hẻm đó đầm buồn à dụ đập hẻm cho em đó đầm buồn cho em ta chấp đang hỏi mình nơi khú hỏi tức miên man đập hẻm đi là đập hẻm là đầm buồn ôn hộp vô đập hẻm là đầm buồn ăn miên đấy chưa lớn đi miên muối đầm bảy đập hẻm đầm bảy mà đi lớn đập muối đi nơi khú cho giới chứ miên man ôn miên muối pi bảy buồn đấy miên pram miên muối chưa đấy chưa đấy bảy chưa đấy pì chứ miên pram chẳng ấy ta prám ấy mò sao tụi mày quá đập hẻm là đâm buồn này đâm bởi mình tiết à khổ mệt khởi xong tốt miên mén tiết miên mén tiết mà hỏi sao tụi mày nhé chi dương này là hàng tịch này cứu hai ấy giờ hai ấy đập buồn mỗi giờ hai ấy đâm buồn mình tiết miền mẹ nó hay mỗi pi bảy buôn pram của mỗi pal miền pal nó đấy chân ở dụ pi cam mà co ở dụ pi đập hẹn là đồng buồn nó miền pal ta liên hòa pi dùng một pay đơn một pay buồn một pay phía mặt dưới đấy chân rò pi nè đây mẹ dùng một pay đơn một pay buồn ta chụp đam rõ miền mẹ này một pay đơn pay buồn một pay đơn pay buồn này muối muối ấy ăn miền này này pi bảy bốn bạn giờ phải prem này gọi giờ đây à tế này giờ mười tiết à tế miền mẹ nó chắc mười pi bảy bốn prem miền prem này rồi pi mà phải prem đâu phải buồn mà phải prem á nè đấy mẹ dụ phim phải pram chín năm đồng phải buồn chín năm ta rồi chúng mình lại khấu ta chấp đam rồi mà phải pram đó mà phải buồn đi muối này cũng khoai nhá muối pí ăn pí ấy mà ăn pí ấy bảy buồn pram muối pal bảy buồn miền buồn đấy có cái buồn rồi đấy ta ta tiết rồi bị xem sắp đó xem buồn ta dập đam rồi xem sắp đó xem buồn này muối pí xem sắp đó xem buồn này muối tiệt à này muối tiệt này xem sắp đó xem buồn này này cả gió này ai ta là dương hòa mới miên mèn nón muối phí bảy bốn bữa này mèn đít cùng vô ngay cho pram của muối pal bảy á ta miên mèn nộp sợ thôi mày mất xem sắp đó xem buồn rồi nó xem sắp đó xem buồn nếp muối pí bấy bốn pram để dân cư cư hai chốt muối á chính chủ lời này pram bùng muối pal bùng bấy bùng buồn bùng buồn sorry mình nếp rồi pì xem pram đo xem buồn nế xem pram đo xem buồn ta chấp đám chư hợp này khú xem pram đo xem buồn chư lời ăn miên tế nếp miên muối cười này cô cười cô cười lại đang mở màn tiết ta xem pram ra xem búa á chân khơi môi bàn môi ơi xem ra xem búa này môi tiết chưa lời nhận miên tây miên tây chưa miên là pi á miên pi ta ni ro pi sai sắp đó sai buồn ta sai sắp đó sai buồn sai phèm ăn giờ tê ni ni cô cười nào
khối chốt cứ bẹ bẹ cái đó chứ muối pì này sai sập đó sai buồn chứ ngon ta pì hay mày tiết sai sập đó sai buồn thì muối tiết là sai muối lấy tiết chẳng ấy ta viên mén ó hay đó ó hay chân muối pì bấy buồn pram viên pram ta mình gái ta ta tiết xài prem đo 20 xài prem đo 20 nhưng họ bị xài phèm đo xài buồn xài phèm đo xài buồn thì mình mua cho bà trẻ chị muối mấy đi muối hái xài phèm đo xài buồn ở đây ừ ở hái ở hái ăn miến nhưng mình là muối thế đấy ta ờ he sập đó he buồn he sập đó he buồn mở nè nè ngồi nè cuộc bay đầu ta đi he sập đó he buồn ai em nè miên tập pi đây kéo năng rộp dọ hay ta lấy những sự rộp mất rộp khánh sai sập ạ bộ bớt bớt không sai sắp khu bộ khơi bớt bộ pram đập pi bộ bụng đập pi bộ đâm bậy mà xem đập pi bộ đâm bậy bên mẹ nó xem sắp xem sắp bộ ba là đi mà xem sắp bớt xem bớt xem bộ bớt sai sắp ok đi rồi xây tầng này nắng đã cho nó nâng đáng này này chơi phải con đời miền vùng bài thế này hay mà chờ bàm miền này tham bệnh này đó lấy cho đó ta thích không khó cái dân sang Instagram á sang Instagram ta chụp đám Instagram hay Grab số sẽ điện cái này tên là nấy sẽ mẹp tên là dương đẹp đông chị thân mắc về này xong tới cái hào thè Instagram nó về tên là dương đẹp đông chị thân mắc đôi mà lịch mười lịch pi lịch bảy về xong tới cái hào thè Grab số nhé Instagram đi à hay à đây ní cứ ách mình đây thả dụ nè như cụ sẽ dụ chân tàng đấy ách cam nó cam sập cam thì chát cái gì chứ cái cụ con mà chứ hay cam thì thứ mấy kia mà tiền mà đại các bạn này hoàn toàn đấy là vẫn chân đấy gọt khó đây còn là thịt nè đang đâu tóm tắt cho đá mới ai chứng đập hẻm một hơi đập pram một hơi đập pram một hơi hơi pram xem sắp xem pram sai sắp cột ta tầm một tiệt ni mày đã dối đã chân mở nó không đánh cái đó ta cái này sâu tại vì đập đập pram xin mất đập pram một hơi pram xem sắp xem pram sai sắp sai pram hè sắp hè pram ok không mà phải cắn như to chừng kia lên muối thông nhìn kia lên cũng buồn chứ như này mà là muối rồi đấy muối pí bấy bốn pram pram muối pram pí pram bấy pram buồn muối pí bấy bốn pram pram muối pram pí pram bấy pram buồn anh ấy ăn đạn có ba đấy ăn đạn mình đây theo vì lấy sâu này nè dân chân đạm của bác ở đại của bạn này ta hãy lấy dân chân đạm sáng pi đập pram tôi một thầy ở dụ cam có pi ở dụ đập pram chân em đồng phê chân em miền bằng nè chạp đám grab của làng đồng bằng
Nè. Xe lên bao đã lên năng tiệt mất các bạn này nè. Ta và ta tiết. Ai dùng một phay đồng phay pram, miền pram. Này pram ạ. Cua hai sắc. Instagram mình này đang phải ở này xong các grab với chọc chọc cái này nè Instagram. Chúng tình lấy được những cục hẹp môn đình chân bởi xanh chỉ tình lấy dớn. Vì chỉ đồng chỉ thân nạc, mình này vì thân nạc chứ này, đồng chỉ thân nạc. Chân nó phải ở này xong tới vì chơi Instagram bởi xanh chỉ tình là này dớn ạp đồng chỉ thân nạc phải xong tới trên grab được sao anh chám á. Ta tiết. Và xây dựng ở lại chơi chết các bạn này. Đấy. À nắng pram. Ta. Ở đây thế ừ, đã chơi chơi cho nè một pay pram đã xem sắp miền vùng bốn lần từ hai này cùi chân mắt nhé này ta xem sắp đã xem pram miền vùng bốn đá đi xem sắp đã xem pram. Bùm buồn, bùm buồn. Ta. Dù phi xem pram đã sai sắp miền phí. Này. Dù phi sai sắp đã sai pram miền pram. Ta dù pi sai pram đó hè sập mình muối ta mẹ dù pi hè sập đó hè pram mình pí. Này pin này gọi giấy. Mày đái này cái hào thế y Instagram an toàn đấy còn mơ mất giờ là tao mày đáng nâng Instagram hay bây giờ nó là chân đã chết chết ủi ti họ là chân đã chết chết vì trên tay chín chạy. Các bạn chơi trình lên sân quá. Ấn đạc của bác đạc của bác này sai từ lời ôn tề. Và Ấn đạc vì hiện mời tới sủi mời chiên ấy. Mời này của lập lập xe mời sân quá. Nhé. Nên Instagram bao giờ. Tập prem tôi mà thấy. Mình bảo nè. Vì mình thấy trong thầy prem mình prem. Vì dù bị xem vì mà phải pram tới sáng miên vùng bốn ní pi xem tới sáng pram có miên vùng bốn pi xem pram tới sai sập miên pí nhé pi sai sập từ sai pram miên pram nè pi sai pram tới hai sập miên nè pi hai sập chín năm đo hai sập pram chín năm cảm có miên pi nè ở đây tên này cứ hào tha Instagram miên này thay nó phải để dân sang tới gram nó bị chọc chọc nè và gram tới sau bị chọc nè nè ta phải ta tiếp. Không cố cái dương bằng bánh trong đà ràng cái bánh trong tràng nè còn nè chân phải càng cán phải càng thiếp thiếp cá rồi sang grab về ta nhưng chưa đó nó cố cứ bằng bánh trong đà ràng phải càng cán. Rồi còn thiệp càng. Rồi cô kèm.
Rồi này khu cu tràn sinh. Lớn nên cụ bán cụ trạng hai anh ấy chứ kia dùng một bên trong trạng để miễn phí con cá phí con thiếu cá hay cụ cài bảo vệ chấn dân đã má thằng này dùng bao giới nhưng đã ít lại đi à chấn thằng này dùng bao giới nhưng đã tới cực kỳ đăng thằng này dùng đài mình chấn ôn được xe là so của bạn này thằng này dùng cứ ít chấn miên là đập ram chấm mọi tầng một phay chấm một phay tầng một phay pram từ xem sắp xem pram sai pram hè sắp pram hay sợ cứ sai sắp rồi càng với dân nhân rộp khơi phần pi pram bùng buồn pi pram mùi pi rồi nè ta chân đi dân tàng ở phần càng cao rồi càng một bán phần càng thiệp cao là mình phần càng thiệp thì tập mắc phải càng thiệp càng tập chấp đoán phải càng cán bàn nội phá bốc phải càng tập tập lời cho khổ chẳng hết chân lên bớ sẽ đá mắc đi mời nè chân bớ ổn dụng bớ bốc phía mắc đập bí ổn dụng đập bí bốc bùng buồn mắc đập bí bốc bùng buồn mà phây mùi ổn dụng phây mùi bốc bùng buồn mắc xem sắp như xem sắp bậc pi xem pi xem pi bậc pram xem pal như xem pal bậc muối trên xem và như xem vậy bậc pi trên sai sắp cái lần sau này phải cần ở ca đoạn bi này nhé cho đọc phải cần thiệp chứ phải cần thiệp này vô mà phải cần đá ông sẵn lệch viên mắt lệch pal lệch pram lệch buồn lệch pi lệch pram lệch muối lệch pi xong mà ông vô chai chỉ muốn nâng phải cần rồi chân chai chỉ muốn sai sắp còn 100% chai chỉ mùi năng sai sắp con 100% đai máu nên anh vô chai chỉ mùi năng sai sắp con 100% đai máu anh vô chai chỉ mùi sai sắp con 100% đai máu càng lấy con vô chai lùm nòm đơm đam đi khen nè chai năng sai sắp con 100% chai năng sai sắp con 100% lấy chai năng sai sắp con 100% càng lấy chai năng sai sắp con 100% hay là anh chui chạy lên là khổ máu con hay chạy của bán chạy hay chậm con của bán vì đôi khi này cái này nữa chân dùng bắt chạy sai sắp con 100% con khởi đầm bắn chạy pram phía rồi hay pram chạy sai sắp con 100% khởi đập pí chạy pram phía rồi hay bùm bốn chạy chung mùi này sai sắp con 100% khởi mẹ nó con dùng bốn chạy sai sắp con 100% mất cứ ban mà phải pí chạy pram phía rồi cái này cứ đôi khi này mà phải pí chạy pram phía rồi con dùng pí chạy chung mùi năng sai sắp con nâng 100% khởi mẹ ớt khởi pram phía rồi con dơ pram chạy sai sắp con 100% này miền ấy đập pi chạy pram phía rồi muối chạy chỉ muối nâng sai sắp con 100% khởi mẹ ớt muối dơ muối chạy chỉ muối nâng sai sắp chẳng khởi mẹ ta hay con 100% chứ chẳng pi chạy pram ok hay dơ pi chạy sai sắp con 100% chẳng này bàn pram ở đấy nè tò mà tiết dân cho đo phơi càng thiệp cao chân phơi càng thiệp cao mà mau bị phơi càng này phơi càng thiệp này bộ và tò to bị lơi cho một khổ chân mình được bốn xe đá sơn mát đồng đồng pol chạy pram nữa tò mà cho đồng pol chạy pram nữa bộ chụp mùi năng đập pi chạy pram ba mà nón đồng pol bộ đập pi trong phơi buồn cả là tiết chân xám sập xám sập bộ chụp mùi năng một phơi pi chạy pram mát ba mà hè pi chạy pram tò mà tiết còn giờ heo sập pi chạy pram lắm giờ tụi bô chỉ mùi nào mà pay pi chạy pram á khơi mén chơi sập pram rồi nè tụi mà còn giờ chơi sập pram này giờ tụi bô mùi pram phải sập bô đập pi chạy pram cao pi chạy pram cao pi chạy pram bô pi chạy pram cao pram bô pram rồi chắc phơi con nắng miền sập hay phơi con thiếp của miền sập đây phơi con thiếp đời sau phơi con thiếp hiện rồi chắc sập tất cả chỉ hiện rồi ok tao chỗ này ai phơi con cá hay đang phơi con thiệp cá cứ ở sập tiền nhé và to tiếp cái ao dân cù crab tang ơi phơi con cá ở mùi ní hay đang tang ơi phơi con thiệp cá chân cù crab pì ta hãy lấy dân chập làm cù crab sơn crab
tên ơi rồi còn cần cái xuôi dân pi đó rồi còn cần hết rồi còn thiệp cần tiệt cho nên thở cục ra pi. Ok đây rồi còn cần dù đây nhé cứ tên là này là pram thấy thấy pram xem sắp xem pram sai sắp sai pram hè sắp hè pram chân ai phải con cao phải con cao mà dân cứ to chuyện kế lên bò thông những cái lấy sai sắp chân dân vô mà cái làm ăn pram ta hỏi nó cô dùng cái là pram pram đọc đọc pram thấy thấy pram xem sắp xem pram sai sắp sai pram ta pram đọc đọc pram thấy phải pram xem pram sai sai pram ta ăn chập đáo cái này dân xong grab đang ở phải càng cán chân ạ khổm đi cứ tên ở nấy mình này thả dụ hay đang ạ lỡ cứ phải càng cán này đi lấy xoắn của bạn bán nhà của bạn ta ăn chập đáo pi đọc hèm mà dù pi đọc hèm đoàn một page nam đi cứ phải càng cán những trăm lên bằng bạn là lời này ăn chật chật mà đã bắt toàn dân ở trăm lên bằng chẳng mất tại là bây dân cả lẽ cư dân cả lẽ lên bằng lắm trăm ba cả lại lên một thầy ông thầy chán mắc lại nữa chẳng phải càng cao một vốn để đọc hẻm nên nó chuyển lại lên này mùi chân cử viết mi này thành trẻ nó bây giờ này xong crap tên ai phải càng cao là nâng hào thập hữu cao phải càng cao cả lại nữa chân phụ cao phải càng cao nữa ôn dồn bị cao chân ba cao là bị cao vì cao vì bị tiệp mi này thà bị tiệp tạo cục chân tiếp trên kế để lại đây đọc hẻm này chân vừa đó mà ôn mơ tráng chân bây giờ dục bị đọc hẻm cho nào mà phải chân ném chân trong phải càng càng ôn mơ tại lớp phải càng càng mà này cũng mơ lười ấy chẳng ơn này lại này cùng cùng vốn ạ chân trong lệnh bờ chân lệnh bờ lên cứ tự lẹ mà trong lệnh bờ phải giờ tự lẹ trong lệnh hẻm đọc hẻm không hay lại nữa nhé lại nữa toán á ta và ta tiếp à dục bị mà phải đâu mà phải pram miền đọc bì ta đọc bì lên tích lẽ mắt ô chăm mắt nè và ta tiết à dụ cha pi mà phay pram đó xem sắp cho nào mình mà phay mùi phay mùi này ô mắt ok và ta mà dụ cha pi xem sắp cho nào đó xem sắp pram cho nào trâu nâng phê con can mán xem sập rồi càng càng xem sập mi này nè lại một tuần nữa dụ xem sập đó xem pram và đó thì dụ cho pi xem sập pram chenem đó sai sập chenem tao đừng phơi càng càng mén xem pram đó sai sập chenem xem pi cha pi dù cha pi sai sắp đó sai sắp pram chân em mà to tiết cứ mình phải con can mến sai sắp đó sai pram mình sai một to tiết là dù cha pi sai sắp pram đó hay sắp chân em trâu đừng phải con can sai một bầy tớ tiếp là dù cha pi he sập đo he sập pram chném cứ mi phơi càng cán sai sập này sai sập biên đấy tới đây này cúc chôm á chụp trên việc sai cạch trên việc sai cái hào thao phụ con phơi càng cán
này không khơi nhé mà nắng khao tha phụ con phải càng càng và to tiết cứ dân sang grab tàng ơi phải càng thiệp càng chân đồng mùi tiệt à toàn nụi clue này ta lý sang grab tàng ơi phải càng thiệp càng sẽ áp phía rồi hay nhà phụ làng mới nè ta chưa đi ếch tên này dân đã lớn đập pram một thấy thầy pram xem sắp xem pram xài sắp xài pram hè sắp hè pram cái này cứ phải con thiệp càng nhưng phải con thiệp càng như anh mới lấy to chuyện kê lên mẹ đồng bờ đọc bơ đông rồi chứ này khu đau mà là đọc đó đọc thấy xám sái hé hóc chất bát cao mà rồi đọc thấy xám sái hé hóc chất đi bát này cao đi mà rồi khán thiệt rồi bạn này cụ đã phi rồi chứ để sang này cụ đã nó phi khẳng lời hai đã phi rồi tới vì nhì nhì tao lo chập đám mơ mơ bây giờ nè ôn mơ á pi đập pram tổ hợp hay cứ trong phải còn cán phải còn thiệp cán nó cứ đầm vào chạy pram đầm vào chạy pram là nè chân trong bị đập pram tổ hợp hay chân muốn được bảo anh từ lẹ cho chơi trong này một hơi á chân lại đi là phải còn cán ôn trắng á bây giờ ta từ lẹ trong này đập héo khâu hai cái lại nè nè và to tiếp pi mà phơi đâm phơi pram phơi càng thiệp càng chứ cứ miên xong đó đi xem sập miên xem sập tao đi xem sập này xem sập à cứ mất để plup plup cho mày đi tao tao tiếp dụ pi mà phơi pram là xem sập miên hai sập pi đi miên hai sập pi chạy pram đây cô cũng nói thằng hai sập pi chạy pram lại đi chứ cô phải đáy tao bắt lại cho mày xem sập á này bà ta tiếp dù chạp đi xem sập cho em là sao sập pram cho em mình chất sập pram phải còn thiệp cán chân cái này chất pram ôn cung mốc cái nhé hay tờ lẹ mốc chạm lại này bà ta tiếp dù chạp đi xem sập pram cho em đo sai sập cho em tao nâng phải còn thiệp cán mẹ nón bài sập này bài sập ạ lẹ mốc và ta tiết ví dụ chạp đi sai sập cho em đó sai sập pram cho em như phải càng cao cao sập đi chạy pram chứ ngon sai sập ta sai pram này cao sập đi chạy pram cứ giờ lấy đi đó đập pram phải phải pram xem sắp xem pram sai sắp sai pram hai sắp hai pram ta thử mơ sẽ thấy anh ấy đồng coi chạy pram thử ấy xem sắp ok happy chạy pram ok chất chất sắp pram ok bài sắp ok đấy cao pi chạy pram ok đó là mối tiết cứ cao pram lại trong cho nó canh lại đi nhé trên cao pram hàng đi mình cao pi chạy pram mà toàn mang tờ lẹ lẹ trong sai pram hay mình tiếp đón à dự cha pi sai pram đó hai sập cho nem sai pram đó hai sập yên mát sai sập sai pram lại đi ôn mơ mà lại đi vậy nhé sai sắp sai pram hè sắp sorry xong tôi phải đấy cái lõi này cứ thở ấy sai sắp sai pram này cứ đau lòng mà lên ta to tiếp con chập đào đào mất anh ấy cao pram này tỷ lệ trăm lấy hè sắp
Ok. Và ta tiếp 50 đó 25 nghe mà rồi. Nghe mà rồi nè. Ờ mà đấy. Chứ mà rồi cho lẽ cho nó cái móc cho blue mới trong 25 hay nó cho móc. Đập pram đo 20 nhé. 20 đo 25 dương ô chữ sai cả chứ. Chừng móc. Giờ ai phở và tọt ở room chừng móc tây dương cùng một con móc. Bên năng. mày đá. Ta lấy dương quân mà trạng đam bây dương quân nhé. Trạng đam bây dương á. Nếu có chân dây tích lại năng á. Chừng ở đây thế nào biết một đập pram một hơi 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 pram hơi pram sao sớm mà chỉ là pram chẳng đó bây giờ dân đã bị miên pành hay thì đợi xa ở lại đi để cô đã sai tới hè hay thế để cô kết thành đấy sai pram xong tôi phát lại nhé mấy vị error lại nhận tịch nhé hay nó không ca song grab tại ở phải còn cao ní thì mới càng lớn tại toàn phải càng cao hay ảnh đi đôi khi nhé ở đây cứ chia cho nội dụ chân bị đập pram một hơi chỉ là pram chẳng tự ở đấy hay bắt đầu máu bọn này xong grab khang này quá nhá như ta phải còn thiệp cán chân hàng lớn phải còn thiệp cán ôn thời trang mắt hay mua nhất nó bây giờ này tỷ lệ chồng nào cái tỷ lệ máu đưa ra ở dụ pi đập pram đâu phải nam miền pal nè chắc vào viên miền pal nè à lên pal á dân thật tỷ lệ trong đây ở pay ôn nè giặt khó hết cái này nhá hay bắt đầu máu tỷ lệ to to như những tàu hay cho đó ở con phải còn thiệp thị rồi bây giờ nè chân ngon mơ mà đi quá nhá nó bây đa phải còn thị rồi bây giờ cứ phía rồi cao là đây đập pram đồng thấy đập pram đồng thấy bên miền đồng bơ trên phía phía rồi chẳng ổn chắc là đồng bơ phía đồng bơ trên phía phía rồi thì lẽ đó là thấy tấm ơn lẽ to to mà môn đồ bốn anh mi này môn đồ bốn cho trăm lấy xôn đợi sao việc cao chứ cao môn bốn cho can chấp vì lấy xôn màu an toàn đấy ở đây thế nhưng thì lẽ to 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 màu mi này thì dù pi đập phẻm đồng thấy phải cần thiệp can đồng bơ trên phẻm pi mà thấy đồng thấy phẻm phải cần thiệp can xem sập ở đấy to ta tiếp tông trong khỏi kể cái ao dương tông khu bỏ sai lời grab trong áp xích mà phải pram chân tông khu này khu nâng bỏ sai lời grab ta trong này khu xây vô mở trong áp xích nâng ếch ôn ếch áp xích mà phải pram miền này thế ta nhưng cho mơ đó trong áp xích mà phải pram đây sẽ Instagram nhưng lập cháu tờ phải pram đi bên này đây này anh khai nhé bên này thè ayu á ayu bất cứ lực ở sống tốt mình bất cứ lực cam mà co cái gì bị cam mà co đó ayu cam mà co nè anh đi chạy tàu phải con cao chân phải con cán cái phở bị dạng trào nữa nè dạng trào dạng tràn một phay pram chnem ở lại nâng á ở dù cam co dạng tràn một phay pram chnem miền chùm nuốt ở dù cam co dạng tràn phay pram chnem miền chùm nuốt bằng cam phay pram á trong mãn nè trong lấy năm mãn trong lấy đập pì nè chân miền chùm nuốt đập pì nè hoàn toàn đấy miền chùm nuốt đập pì nè trâu trâu chia nè mãn đó lên phay pram bằng phay pram thấp trao chia xem sắp hết thì rồi ok tao đang chọc tao đang ngay miền tây tha công ca bỏ sai giờ lừa áp suy thuận x mà phải phèm để khu nhầm nó thế đó trong vụ con phải con cá nít tang ơi à, dụ ca mà có kết chia cỡn dạng tịch miền tây tha ở lâu cho này bỏ sai lừa mà phải phèm x mà phải phèm trong miền tây tha chúng nó ca mà có đại miền dụ dạng cho nào nè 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 anh ấy cứ phở bị dạng cho nào dạng tịch chứ nè tôi chỉ làm dạng tịch thấy nhá xây dạng tịch dạng tràn chứ là du cam co dạng tràn một hai trăm chín miền đập pin nè anh đi bảo kê ai bảo sẽ thuận x mà xem sắp chứ là du cam co thuận x mà xem sắp ở du xem sắp chín năm miền một hai mươi nè chẳng ngầu hoàn toàn đấy anh ấy về trâu chia phía rồi chứ cái lão này anh ấy về đại cụ cái gì đấy anh ấy áp áp cá này anh áp cá này tay cơ chia phía rồi hoàn toàn đấy cái này chứ về trâu chia mạng phía rồi một hai phẩm xem sắp phía rồi ấy ở đây thế nó không đi ôn thời trăm mê riêng đi cả này đại kỳ ao dân bà đông chỉ thân nạn chân thân nạn lớn á mình này thì bị xem sập đo xem pram chân chân ôn rộp tên ở đây bị xem pram đo xem buồn hơi mùi tiết xong phụ con phải con cao hay nâng ở phải con thiệp cao nắng á phải con cao phụ con phải con cao cứ áp áp cao phải phụ con phải con thiệp cao cứ áp phía rồi cao cái này nó cứ ôn thời đăng theo cao cứ ưu tiên là chập đang trên pì đập pram tàu phay chứ là dụ chập pì đập pram tàu phay miền bờ nè chứ á chừng bờ lớn từ lệ trăm cho chết trăm về phay từ lệ trăm lên đập pram là khỏi đi sót chứ còn anh không hời nát lại nữa á
ở đây thế là khối số chấp lòng hành đi trong bên này hợp ông mình chỉ ngon ai comment xuống này khối khom năng bán á hay một người cho ông cũng play chơi like chơi subscribe hay nhà rút cần đăng nhận mỗi phần làm bài bổ ông tụi tôi bàn làm hành đây này group họ thay chia liên lạc ngày cho số mắc còn